Umkhatsho wakozimangele okhatshwe ngezinde izinyawo langezimfishazanyana owala ukudla umlenze kwabulawayo inyanga abathe bethi fila uzulu kanti ithwase ngonyokana kampeyana ubando abalubande balushiya uzulu unyama yentini yakozimangele inkomo zavula inqaba ngezimpondo oba zavula ingome zahamba untshuntshu kanoyanda nondaba inkono evele ngobusemdibini inkomo ethe sagodla eluleka inxele likangoni umahlinzi inja ngezipho ibhidela imnyama ngomlomo elithethwa ngezinyembezi zamadoda umfishane wakithi onjobokazi nyathelwa kanti ezabade ziyanyathelwa ezabade ngushaka kasenza ngakhona ezabade nguzwide kalanga inkwenkwe zendele esilimela ilanga elaphuma endlebeni endlovu laphuma amakhwezi abikelana umzaco omnyama oshaya izinkomo washaya amadoda utshani bude busemahalikhali buyothi nyakana bushayo buyosha nemisha yamadoda umhloli wezinkomo ophakemeyo abahloli bezinkomo bezidla nguzishayela imbaba legxakaze ematsheni yesaba inzipho zawo ukonakala kwemba ngomkhonto kwemba ngendungu umabala khophe inkosi yamantungo labethwakazi umhluzi wezingwe lezingonyama unkalo umahamba lugegeza indlini zabo baba wadla inkomo zamabula wadla ezikasidla ngomlomo wadla ezikamlawuda useni wadla ezikamalibaliba bayethe wena wendlovu bayethe mbulazo omnyama bayethe inkosi yohlanga uyingonyama.